'yn ni'n craffu ar y cobiau yn rhan o gleddol y prif gylch. Dyna ni, un arall sy'n ei legad craff ar y gystadleuaeth yma yn beirniadu. Mr Ernest Gant, di bod yn wedi waith yn ardderchog drwy'r bore yn hollol bendant I farn. Mae'n rhywbeth penderfynol iawn yn ei agwedd e. Ac 31 wedi cofrestru a 9 wedi dod yma Owen. Dyma ni, Dafydd Hughes o Frydfa Cors Caron, 868. Eiddo Catherine Whitel, Cors Caron Deborah. Dosbarth yr Eboles neu'r Adfarch Blwydd ddod. Ac oedd Rob yn crybwyll gynnau gyda'r dosbarth welon ni yn gynharach, gyda'r rhai ifanc. Cyment o fe yn codi galon gyda gran sy'n ar yr ebolion ddim yn cario gormod o bwysau. Ie, mae hynny'n hollol bwysig oherwydd os yw ceffyl yn ordew, mae hynny'n medru cael effaith ar y joints. Os wyt ti eisiau ceffyl I barhau a goroesi'r amser, wyt ti eisiau'r ceffyl a fod mewn cyflwr ffit. Os yn nhw'n ordew, mae hwnna debyg iawn I pobl hefyd. Wyt ti ddim eisiau pobl fod yn ordew a mae'r un peth yn gywir i'r cyffylau yma hefyd. Felly'r beirniad Ernest Gant yn taflu golwg ar y rhai hynny sydd ar y brig ar hyn o bryd. Tir gwyn Tiana yn y safle cynta ar hyn o bryd. O'r march Gwenllan Samson y gallan o'r gaseg Geler Magi. Ie, Jody Halliwell yn arddangos y ceffyl yma. Ac maen nhw yn byw heb fod ymhell o Gaerdydd. Dim gormod o daith lan yma. Dim gormod, na. Yn ail wedyn 882. Teulu Cross, Willow Court Jewel. Yn drydydd ar hyn o bryd Brynithon Delight. Ie. March Brynithon, the director, gallan o'r gaseg Penlan Grig Davina. Ie, dyna ni, teulu Merrick. Eto'r teulu yma ddim yn bell iawn o'r maes yma yn Llanfair y Miallt. Llanfair y Miallt hyd yn oed. Wel, dyma ni'r tri cynta. Mae'r tri yma'n debyg iawn. Wyt ti'n gallu gweld bod y tri yma'n edrych yn debyg iawn. Ac yn rhyfedd iawn, mae'r llinach yn y tri yma yn debyg hefyd. Mae'r brydfa geler yn amlwg iawn yn cefndir y llinach. Fel ni'n gweld, mae'r het I ffwrdd, a'r cerdiau a'r hebannau allan hefyd. Ie, dyma ni, Jody Halliwell sydd yn arddangos y cynta. Brynithon Delight. Felly, tir gwyn Tiana sydd ar y brig ac yn mynd ar rhiban coch Gwenllan Samson a Geler Magi y fam. Mae'n anodd gweld yr rhifau yma weithiau. Mae hynny'n hollol wir. Mae'r ceffyl yma'n edrych yn debyg iawn hefyd. Fel nes I sôn, mae'r tri cynta'n edrych yn debyg iawn, felly mae'n anodd wedyn gweld y gwahaniaeth pa un yw pa un. Felly 882 sy'n ail wedyn gyda ni. Willow Court yw'r brydfa wrth gwrs lawr yn Ne Cymru. Willow Court Jewel. Ac yn drydydd wedyn mae teulu Merrick. Jody Halliwell yn arddangos tir gwyn Tiana. Felly enillydd yr Eboles neu Adfarch Blwydd yn adran y Cobiau Cymreig. Mae hon yn eiliad sydd yn bwysig iawn I unrhyw un sydd yn dod I arddangos I ceffylau yma yn y prif gylch. Dyma chi tir gwyn Tiana yn ennill y gystadleuaeth yma i'r Eboles neu'r Adfarch Blwydd ddod gyda'r adran dy. A llongyfarchiadau gwresog iddyn nhw yn cael ei arwen yn fendigedig hefyd gan Jody Halliwell ar ben I digon.
then going to exhibit 882. That's Malcolm Cross's Willow Court Jewel. Third prize going to exhibit 867. That's the Merrick family with Brynithion Delight. Fourth prize going to 868.